Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o pedidu ba liurai boot husi União Emiratus Árabe atu harii rezidente universitáriu iha Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira fila husi vizita nasaun União Emiratus Árabe no Arábia Saudita iha aeroportu Nicolau Lobato, domingu ne'e. Xefe Estadu dehan nia parte mak hato'o pedidu ba liurai boot husi União Emiratus Árabe, Nahyan bin Mubarak Al Nahyan, atu harii rezidente universitáriu iha Timor-Leste. Úniku pedidu pesoál ke ha'u halo ba ita mak ida-ne'e. Ha'u dezde tinan 20, ha'u mehi atu harii bairru rezidensiál ba estudante sira. Ha'u esplika ba nia tanba sá, i maka kleur kedas dezde tempu Ministru Negósius Estranjeirus, buka meius para. Entaun nia liurai boot hatete. Nia kaer han liman, nia hatete. Ida ikus ne'e, ha'u ko'alia ona, ida-ne'e mak ha'u gosta liu. Entaun sira sei haree duni atu apoiu ba infraestrutura bairru universitáriu, rezidénsia universitária. Ba oin, señór Vise-Primeiru-Ministru Francisco Gualdi la'o iha ne'ebá, nia, ha'u halo briefing ba nia, i governu depois sei, ha'u sei halo relatóriu ofisiál ba governu. Sei haree kedas ekipa ida tékniku para prepara dokumentasaun, pedidu formál, ideia saida oinsá loos. I depois ba Arábia Saudita ne'e, akompañadu ho vise-ministru ba ASEAN, ne'e, área ne'ebé MNEK maka kaer, koordena, liuhosi vise-ministru, ita-nia partisipasaun enkuantu observadór, Estadu observadór iha ASEAN, reuniaun ne'e simeira grupu GCC, Gulf Cooperation Council. Gulf Cooperation Council ne'e rai lubuk ida iha rejiaun ne'ebá, ne'ebé bolu rejiaun do Golfo, em que tama Arábia Saudita, Kuwait, Qatar, Emiratus, Bahrein, Oman, rai sira-ne'e hotu, balun boot, nu'udar produtór petróleu, balun ki'ik, mas hotu-hotu produtór petróleu, hotu-hotu rikusoin. Ne'e maka halo parseria hamutuk tan ho ASEAN, grupu rejionál rua ne'e kolabora, parseria di'ak. Prezidente dehan relasiona ho pedidu ne'e, ba oin sei fó briefing ba Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, depois Xefe Estadu sei halo relatóriu ba governu hodi harii ekipa ida tékniku atu prepara dokumentasaun. Emerenciana Pinto, STL News.